Idol Dennis, go ahead. Napanos tiya panagyaman dagiti beneficiaries iti na ipaay nga financial assistance iti may kadokaso ketwalog 208 the founding anniversary ti Ilocos Norte iti line nga Kalman ay may basar iti datos ti provincial government of Ilocos Norte umabot 106 million pesos ni ipaay nga assistance apre ito sektor iti probinsya iti Mangalap ang kasama tayo dumapang at sa iti livelihood support and veterinary program iti provincial government. Nakawat iti 86 million 420,000 pesos in cash assistance. Manipot iti 23 ili iti provincia ti Ilocos Norte. Agraman iti livestock raisers umabot iti 4 million 135,000 pesos. Iti agri-imports umabot iti 3 million 300,000 pesos. Pinipay ka na po ang cash livelihood support through at veterinary program iti PGIN. At second, iti gobernador na maragsakan dapat amin na iti sektor iti probinsya ti Ilocos Norte kahit saan na mamagbayan iti kituloy-tuloy iti panaypay ka na po iti mayon ng ayuda iti reto ng bulan iti gobyerno at tawen 2026. Ito pa nga paset dati linahon iti pinagsalita si gobernador Bayak ginawait sa nga founding anniversary ti Ilocos Norte ay matandaran sa opisyal sa iti PGIN. As we celebrate the 208 years of our beloved Ilocos Norte, a home built by generations of Ilocanos, nurtured with care and strengthened by our shared hopes and dreams. Indeed, it really is something to be celebrated. 208 years of existence. And truly, we are one that sees the different generations that are here as well. And that's why we are very honored to have our junior officials that are here. Just as much as we look back on our heritage, we also know that we also honor the future generations that are here. So, iti programa kita iyapitan dati akong coin iti Ilocos Norte nga 1 peso iti kadwa nga Fiesta Coin Series iporpat iti Bangko Sentral atang Pilipinas iti Coin Series kita magatang Idol Glenn Idol Spider iti Maco Stadium ken iti PSP Store iti valor nga 5,000 pesos iti may nga 1,000 pesos coin para kita na may porpaten iti mabit ang lukulo laeng dagiti items na ta na importante iti PSP sa panakalagit ng maraming big iti may ka 28 anibersaryo iti probinsya ti Ilocos Norte. Nagtokumpay di personal assistant of 25 iti contingent iti Center Ilocos Norte na nairaman para iti disenyo iti commemorative coin iti Ilocano Festival of Festivals iti probinsya ti Ilocos Norte. Idol Dennis Alivio, Tatap, RMN.